кинен күндүк элечилер бит, же үйрек өтө келелор сергехир бирибитин сагалыбыт. Санатабыт биһиги ахагас фергүлелибит. Түрденекке тутагыс тогон сеттен нөмерге эриен келен биһиги кепсетибитигер кыттыгы кытынсөп, оттон бириге кыттын багалактыры редакцияга күтөбит эриен билсин. Бүгүнгү мыйын сүрбө бириз күнү, бехи сылын белиетенер ыры күнү болар. Онон ыры куттак жомутын сергебитин истиңник эгелделибит, оттон хассын сайымутын көрсүр нюкуулумут күнү. Нюкуулун күнү бу бехиге кая саха жонугар олус суолталах, хассын ала жастанар күммүт, бастыкы куспутун амсаябыт, уны сиэри туумуту тухан айылха тахсын сибехи салгынынан тыынабыт. Мантан инне бары даганы саха жону сергете самый күйпүт, кетеспит, күнмүт, ыгыкпыт буалар, ыгыктар сагаланыяктара. Манайха же охуохайга кыттар бытыгар, жону хергени кыттал тахар бытыгар, маным сыяктаакпыт, араз кергелери кетияктаакпыт. Жон олихин мантан инне кас бири ай, сахалы таңагы киергели симеге тектерге үйрөтөр мастердар келен көрдөрүяктере маныха маанылаак мастердар быт истенеңнер бит кистелеңнерин арыяктара сатабалларын көрдөрүяктере онон же күндүк өрөөчүлөр боло коен олорун көрүн истин диэн ыңырабын же болу курдук бүгүн сиэлинен кылынан өрүлдүбүт бу күндүк өрөөчүлөр хүрдээхэ сиэдэрэ оңохуктаах силээпэдэрэ көрүн олорогут мен иннибер потребка операция туйгуна үлэ бетерээне Саргылана Романовна Габышева үтүү күн болдун уонна учуталлар учуталлара үлэ спорт бетерээне Клара Васильевна Макарова биһи студиябытыгар келип жетти туралдар онан же баалыста кепсеңетин сагалан күндүк өрөөчүлөр же бу эхиги бээхетигер үйрөнүякка ценими ыңырабыт үчүгедү көрүн истин баалыста үчүгү күнүнөн күндү телевизорунан көрөөчүлөр биги бу үс көлүн оскола учуталлара кылынан сээлинен өрөөчү кружокка лилебипит балай да буалла анан син элбак курсисттер келендер үйрөнөлөр ам бастан биги үйрөнөөчүлөр бисин ам кутуруу хатта сууяры караяры уанна сортировкалары үйрөтөбүт ол кедиттен же сортировкаламут кылынан самый үшүгөй өттүн уламмут ухунун уламмут селепелерге туттабыт ортолору дейбизге онтон кылгыстары сапсыкага туттабыт уанна ажас кыралларынан сувенирдер оңурабыт мен билейин баланы бес утагынан өрүнү көрдүрүйөм бастан биги үйрөнөөчүлөр битир маннык туактарга үйрөтөбүт шунурга бу шунурга биги холовра аманы бес утагынан өрөргө бу манна үйрөттакбит кинилер кылды туталларыгар быдан илийлери ибиңгестик барар агыс утагынан сетте утагынан уанна бу быалары кергелери оңоробут манда үйрөнөн барандар мен курсисттерим бары же токтулдар бу маннык ободуактары оңоробут амастан уна стелкалары онтан же хелепебитин өрүүтүгер кийдебит бастан биэс утагалар бытыгер кас бирди утакка бу плотнаттан көрөбүт колобура бу кара кыл плотной бооларын быхытынан кинини биги тогустуу уштуканы бирди утакка улан барамыт биэс утагынан ылан өрөбүт аккуратный болдун же мен бу спинтага ылан тиебин мана бу невидимканан туттурабын тоойда өрөрбүтүер үэ аллара такка оин кини таксылатын жемип маны туттаран барамыт токтубут үс өттүгө хаңас уңат түттөн сагалыбыт уңат түттөн улан барамыт бастыкы утакпытын икки сутага аннынан үс утакпыт бастыкы утага улан баран икки сутак үрдүнөн үс утак аннынан ытабыт онтан хаңас өттүгө келен барамыт хаңас утакпытын бастыкы утакпытын улан баран икки сутакпытын үрдүнөн үс утакпыт аннынан барабыт итирдик өрөмүк же бурдук биз селепени өрөрбүтүер колобура биэхен агастаак селепени өрөр буалакбыт биэс утагынан кирети үрбе бир үрбе икки төө размерттан тутулукта метре буалар метре буалар ол метрелербитин маннык барытын баян кебиебит белемнийбит он биэс курдун баян барамыт манны балбанка олордамыт же элепебитин формага токтамыт тикбитинен барабыт билиңи уяга болаана бу биэс утагынан өрөрбүтүер баланы бастан эбербитигер бу туохот түттөн улабыт утакпыт маннытөрдүттөн буду сыйятардан улабыт
ламбарамыт, чүгі бейі, бұды нешуатнай өттінен ламбарамыт, Илетен ұлабыт, нары ұнан тұтта бұттар бақпарғы бұтан барамын, мұрдығыламын бастықы ұтағы қытты қол бұ салқағымын тегебен. Онтан қаңа сөттер тіптері барабын, ол бар бұтым кәнеттен бұ ұтағым тұран кәлілі, бұ тұран кәлбіт ұтақпын ағыламын бұ бастықы ұтақпар қол бұған кәбейін. Осы оны бұ ұтақтарым қанан дағаны сиге ұақ болан көстелдер, бір тәннік барыта барам елдер. Итидік де қас синятағын айып бүтері шуға бұтын кәнеттен, 200 сантиметр қал бұтын кәнеттен бі итидік әбен барытын барам елдер. Аны сәтті ұтағынан өрір бүтігер болағына, бұл сәтті ұтағынан өрір бүтігер бұл бастықыт оқ бұт, әрие тұтар бүтігер ұдомнайы оқ болады, бес ұтағынан өрі түйен барамыт, онтын 6-7 ұтақтар бұтын келдерен бейерен мүт мәннік әме бұрды бая бұт. Оны әме бастықылар бұтығыр ұңат түйер түйет ұтағыла бұт, қаңаса түйер үс ұтағыла бұт, әме әтені жәме әтігінден бая бұт. Баян бүтін барамыт, барытын етеді қас метерені бай бұтын күннәңінен барытын бәлетінен ебіт, мұны маңны ұшықтар тағыстақтарына маңны күптейінен ұламы бұғатылығы бұт, бұғаттан барыты растан ебіт, ол растан барамыт, ете әргітін тұтамыт тиг ебіт. Дәрі? Так, жәрі. Бүгін телевизордың көрі өші бары күвіңден жарықтанар ентере херге жонлару бүгінгі күнінен әғаддәлейбін, бары күті өте өкіні бұғарабын, оныны тәбін. Бұл сарғыланым романымын әппетін күлдің бір сәлі әппеға бұл мен қолабыр бұл бес ұтағынан өрі сәтті ұтағынан теге әрібін бұл бәлемне әтім күлбін. Оны барытын бұл маңына бәлемнен тұрыбын тегерге өп болығына. Оны барытын сәтті ұтағынан бұл хүлбе 17 метрін өрдім. 17 метрін өрін бәлемнен барамын жаманына ұрайуттан сағаламыд, бұл хамай ұрайутты сағалан теге бет. Ол теген барамын маңы халғы тұтан жай халғы маңы балбанкаға бізәтіне тегеқті яқын, балбанка тұлақ балақына бұғыта маңы өшіге бұғылақ болан тақсы бат. Ол үйін қаяннағын балбанкаға сүхері тұтанмыд, бұл леске дейін бұл әбетер бұл маңы тұлақ сабынан, маңанит сабынан тұлақтанмыд, маңы ұбыдық сүхері тұтан жай теген ебет. Бұл өлеті Оны түрді өмкөй олық просты сүректі әкесе жарықтанар үлеті. Оны балылағына бұл қолабыра бір әліппі бұл ұрайы маңық тіктақ бетіне, бұл ұрайы бұл палиатығар дылы тежейті. Палиатығар дылы жақтар кені, күрі жақтар кені 16 сантиметр, ұлақан жақтар кені 17 сантиметр үддікті әқ, әр кесе кені 19 сантиметр үддікті әқ болар. Онтан жа бұл халды палиатын тахары бұд. Палиатын тахары бұды бүйге бұл балванка бәтеге тұтан тұран әлін хем бір, хамантан бұл палиаға түгін тұта бұд. Оны екілі үсті хамантың қарағы дейтші бара-бара бұд. Әне бет ләқап бұтын үгі тардамыд, ғубудық палиата қан кәлері чоғына. Лағы Василий, ол тәлейін тағыстағына. Күлі өтшілер бітігір жүрді көстір күрді мұндық қиық қар, камераға күрдір жүрді. Ол бұл жән хаманның тұтамы бұдық паля, ол үгі тардан істек бітайы, тейші тұту тұтабыт істек бітайы, паля бұт маңы бәті тәлейін тақсыр. Оның тәлетемі жі бір күруғы маңы кәлі бет. Бір күруғы кәлем барамыд, анысқы ғырыттың ұға таппаққы бітірі просты, бұл бастықы линия бітір, хабат тәнні тұтамыд, просты сабынан сүйірі тіген әрі ебет. Оқшы оны бұл маңық палиата қан кәлер. Оңтың қолығыра палиан көбіс күні болан қалар әбетер. Әбетер бұллағына бұл маңық бұл мұшқой шәләпі қолығын бұл маңық көні өгін ұғыры бұд. Мұшқойу. Оңтың жақтылы кені қолқытың бұл мұсы қоғы сейін ұғыры болақ бұтына. Хаманны қанның линияттың түхі кәтетті әқінар бұтын. Бұл 9 сантиметрді қолығыра кәтет палиалақ сәләпі. Бұл 7 сантиметрді стандартына дені аттыныр. Палиалақ сәләпі. Оның қолығыра 6 сантиметрге дылы. Өрен барам, тиген барам мұт палиабытын 6 сантиметр болады тиген барам. Бұл арғыз чоғымса тардарғын орықпыты мағдақпына бұл кәнеке линия бұтын үгі хоғыз тарды тарды тиге бітеме. Оқшығыны нені бәйті маңны ұмсы хоғыз болар. Аллара түйер болар. Хорықты маңның аға чекке әжір өбіләшірі оқ, оны ұдық аллара хоғыз болар ғыны маңны тиге бітін.
Улнуттон арахнай бхила хале пелерити гяхтин барар боллахатна холовру ол овиз болскатен. Онно бо мушкош ляпане. Барата тусту хунам банвангати гебит. Буллана күн саскетерге кхайн эветер сайн сөрүн кемге күннерге эветер киһе хасыр да ханыме барар келер боллахатна деловой ин жакталлар холовра будду бу ата тох биретке. Заттар биреткета. Оно маннек нага сухой болбатын не холовы бойоңгор себеккилен келгетен беребит. Оча жактылар жойору көтө манекетен баран ханны бары тиелдер. Так. Аны бу эр кихе самбрерага марны селепете. Бу самбрераны отон холовыр кетит улахан сиреддел жоңго үрдүк огоскын орон бендехине. Чоңна мен нага чуге хелеппе болар. Жоннор өрө көтө токта бу жага жанлачылар. Бу бейсбол кабыт, крокене, онна бу маннек тугуй азурнай хелепе холобура бу. Бу маннек эркихи генен болланы бир кихи меха хака ставдис писенне бу маннек туак эмблемелях кенен орохун синду диен. Онутан бу хака эмблеметин мэри хирайы көңүлленмете дуди хана мармынча бағар бутын хин тиген беттим. Онтан бу маннекта наха чөкөстілен хана бар. Онна эркихи генен. Онна бир чөйте болланы бу туак хака ставдис. Ажурная шляпа дед. Он ажурная шляпа тен была она, он у меня хасиха на ангар дох мен манны дене вид. Ажурная шляпа ну холобор бо аюлах ти, бо ютун обязательно ничего от нее урок тавикин. Их кине он бакун ти одон он бакун. Ухе бири, эветер биехе. Чети ди ничего от нее была от сахалыга. Он нук тене мне браво лаха виттер. Ана холобора бо хаманник тебе бьетин дене урабут. Бу тебе бояларин боллана, хайда бара бухила хансуб, жүннях иннях нангурок хансуб. Оно ману халум мен истина лором мане кети ачим төмөн жибати нин деми. Истина лором дакуна кети лоробун, оно кети соус кинорол. Хөбүлендер, ана хаманнек тугун, бу буяны боллар жанин растаманнек хаманнек нялачча кетем биямарнде хаджаллар. Оно мен Аллах хайдар эттен хөбүлеп. Пинану оно сирашеске оно хүрүн турда. Булургы сахалар. Хаманнек буяны устолар бит. Булур кылынан да бабакка сугунана нигин биле үлели хеджаннар отуңын оксолору көле хүннэрин аа төрин ийм аны туттырылды. Оң устолларында хаманны хаастырын үдүнө бизэнтин кетиях деп экен маны. Хаахын үдүнө уну буду кетиях бу кой көрт ергине той ди хана маны очуну туу бар туу чыкалар гын барытын тарыйын эне ха. Кылар Васильевна сыргыланды маны келен үйрөп кетигер мактал болдун билген кылгас реклама токту бул. Сарылар сырдык жағылысын.
школа хинен велир ии үнкүттер ансамблын толуутугар чуранны үнкүнө кердибит күрдек чипчикитип туттан үйрөн көтөрүн күлөтлер мактал болдун үнкүттер битигер же хүскөлүнө школа таарылыгыттан бер телбек ки сергек сиен үйрөн көтө дылдан тоен же элбек сетихилери тухунан жебеги бебетре истенре болбакка бебет эле харакпытынан бу студияга келбеппит кан дүнкүлебетак жондор үнкүлен кирен бараллар кандагын истенметак жондор истенен кирен бараллар онтон беги хүрдагын астанабыт сөгөбүт онна кен туттабыт Хатротагата бу школа коллективе Санкт-Петербург коракка баран келдилер. Же бу Улахан ситихилерин, онна атын да ситихилерин тухунан бу студияга кепси келдилер. Жукускайдагы үскөлүнө школа директору, педагогическая наука кандидата, Российская Федерация үйрөгүн туйгуна учителлар учителлары Тамара Прокопьевна Аргунова, Санкт-Петербурга Аян Салаятчылары Елена Егоровна Денисова, онна Саина Зиновьевна Игнатьева. Итекин болдун. Эхе. Жере баалысты тоқ сыллар бары болла. Же баягат кепсеңетин бу келечидер битеген баалысты сырдатын эле. Жукускай кораттагы үскөлүнө школа төлөп, талтал болла. Были бы тут потом республика, которая была бы республика, которая была бы документом, но могла бы быть. Были бы тут хайсхата, агахаста колена не верить его. Он там нам бы арас терехин на ригитаву, он на тот регион на ригитаву, сахарин не гигет бар, телетедер, когда мне хвест питим бы отготовит. Он бы был бы югивера халгар, филиалар, потом когда это вы только до столовой нюлар, республиканская там на охистегулин, он на художественной кюрю самодеятельные концерты не это вы, коллектив тарбити старигер, компьютер как курахтехи это вы, компьютер как курахтехи бутун Россия тага курахтехи Санкт-Петербурга был артурар. Он на гамаен хибе бьесюд бьетте канире болохта. Он не кикехни белим не это вы, кайлахтара Октябрина Капитонова, он Василий Павлов, он на Крахтахиге был Сахахерин Чехин, Комиски Барахтахтар. Все, мы тогда не были в республике Хегереме, а там телетерка Тегевея Солохтоту, он на Арсии региону, Калининград, коротко, Сахалар, общественный телетерка. Он на Калининград, Якутия, Северяне, Ден, Салаячита, Коимов, Владимир Прокопьевич, Келен, Бетин улетан хамнахин кепсен, бейни кетта догуба төрсен барда. Онны бейги бу бесиен 19 күнігер бары осколоттан 14 кехе ол коллективы кетта билсихе, опыпытын кепси, онна ығақтарисе барары сылжавыт. Мантаханы бу аспытыйга Санкт-Петербурга бейги коллективы чүрдах хедихилахты баран кеттан келле. Манна бу ғытырлар он и кистоголен гетеллар, андой дотага ага колюне ден форум. Бу форум га биге тердистоголен кетеннабут. Сурун сила ден болар бу ага хаста колюне олорор условиятен олон эйгетен тупсары. Уанна оннан Аллах септер энгелронгору табардары кордури болла. Манна бустапкалах уанна конгрестах терилинне. Ана мана териячилинен болланым государства, бизнес, он общественный терилтелер колан терилделер. Бихи делегация бутын бу тоха конкурска, бу форумга салаяны жахырыттылар. Елена Егоровна Денисова, онна Саина Зиновьевна, бағалышты Елена Егоровнатен истеген, айдақ тоха кыттан тоха форум бол бутын. Он икис анды дутағы старшай поколение форумга, бо үскөлөнө сколата төрдүстөгүлүн кыттан келле быйыл. Бу форумга агыс арас дойдуттан 2 тынчы 200 специалисттер, Россия 16 коротуттан делегациялар келен мусустар 12 күнүттен 15 күнүгө дылы кыттын ылдылар. Биги делегация 15 келек баран келле, онна форум без көрүнгүнөн ытылынна. Выставочные экспозиции, деловой программа, культурный, великая программа, он конкурсная программа. Бастакакунгян
бастака күнгә беге мы земле олон ходен концертный программаның кытыннывыт онна беге солист Вячеслав Попов сетигеляхты кыттан даже кинеха концертное агентстволар предложение келердиләр калын үләләген бирегә халын үләләген предложение кирбитә онна мастер-классы, он выставка на Итлар Артамонова Нина Федоровна Габышева, Саргалана Романовна, он Усалдан филиалыттан Анна Николаевна Ефимова. Конкурсная программа «Танцуй, пока молодой день» и юбилёк на Ситигеляхтык, он фестиваль оздоровительной гимнастики деньги, беги, йога-терапия, кружок под катанна. Эмиссити-гиляхты катанналар, кеннер кубагнан за сложность программы деньги, кубагнан на медальнен наградаланналар. Онтон конкурсной программа Саина Зиновьевна үнкі тугугар жюри каталылан лэлэте, улейн кени тоғын истихайын мэнэтін. Кепшаңын истихайын. Атути эпиттерін күрдік арас тэрэхінер болылар дейтілерді, деловой программа, конкурстар. Онтон бу форум опсайнан самай кергетінен болы үнкі күрағай. Самый массовый, долготулах, кетегейлех, танцуй, пока молодой день. Он такой бутер был, она бубил, он устегулин ытылын на олкурах. У обсая арас сиртен үсюсчека кехикален кытынна. Үсюсчека. Үсюсчека, именно бу агас астах көлөйне деньги. Он насылайы улаттон арас темылан ытылыр. Бұйылғы бұлағына алтонус, сеттонус сылыр үнкүлері гранул мета, онно бигеттон ети эпитени курдуксити хилякти катандубат, и я ансамбл салаячта Александра Троева, Ольга Абрамова, Владимир Захаров, онно Евгений Ефремов составтах сраттубатсеп, тут үнкүнен катандубат, онно ети салаячта Александра Алексеевна бейта турорар үнкүлерин, ол тут үнкүбут барата үрдүктик саналанан биристер мистератиксен мәтәлінен, кубағынан білетінілерсіп. Оннатын жүрейлерге, қолавыра жүрейге кейін оларын сыналырған ғағырған. Барыды жүгей бағайлар. Аны нағал бақ коллектив. О, мұқтыр ем көдір, международный. Аға, международный. Аға, сөп, онна олағына. Оттан бары аны костюмнері чағылқая, толарор мастерсты оларыр дүге. Аң бастан арыларығар олық, әт біле сағалғыларығар олық ағаяқ кеге барығы. Онтан бұ 10 сыл егер, сайдан-сайдан өте үс-үс жәке кеге болып өтсек. Самай хастақтар ден бәлетелерді? О, бәлетен. Самай хастақ бұл 9-15 састақ. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург қорат олықтағы. Олық тәбінет тәқті күнкілі. Қая бағар әдір кейіні күтті тәңе олық қалсыбыққы үнкілен олық сөқтір бүті. Оны әді әмек паралақ тұй соғатыған үнкілерді? Әді паралақ тағында олық тоқтаған үнкілерді. Наға чөйді. Олық қолы бұрып келуен соқтырда. Атол оны олық форумға сұлдың күрдіққы бұ ағасастақ күліуіне олыққы тұрдығыты күйір бүті. Активынаға үрден әрі көстір. Аңырда сол үнкілді көрағанан ұлаққа дей. Олық, наға чөйі бітті. Бұл қолы бұра ұлаққан сеті егітті. Қолы бұра әбетер шақанары тақсы әжіп күтті. Атын дойдуға, әбеті фестивальға, ұхамылдыған сетейгі. Құры дейгер болы конкурстар көксін күттәтшілер, оны еллаурия, дипломан бау болалар. Ота әресе тағымығыр бұл. Жүгенде қазды болды. Қығыл көміз мәті, үрін көміз мәті, әлікке бронза ұлылар бұл. Еен сәмбіл. Ондықтан йогалар әме өрді өрді қытындылар. Әлті ғалжытырттан бір еме кейіне бәйтін өріптін үлләхінінің рәбағалысты, қылғастық. Кеме қабары, микрофон түрген байдық. Айда қыжы бұл қытын кепсәң әді? Кен түрген дейік бір еме бір бара тұрар. Бағалысты. Бұрғаларым, тұм бұл бігі 12-кет Онна олла құлығыр барыта аға састақ жүндір бұл кем. Сайын әппедің күрдік дәжі тағуын бесті әкке бар. Онна ағуынна мен ұрық күті бәті.
үнкүйіне салайбыт, үнкүйге әйінің вертәлі ерікке екелін үнкүлі әбті. Онны бұл бейгі сақа сәріптен екі барыннан. Үнкүлі әті біт, онны нағар бақтыр. Білген рекламаға тоқты бұд. Кел олар сәрге ең беріне көлігіруғыт күнді көрәтшілер бе, де бұл егін негетігер мастырдар, үйіз көлігіне сколадын мастырдары кәлін тұралылар. Ол күрдік Нина Федоровна Артамонова, Кабашон олады, бейсірі пілетене үйреті әкеді. Сәп, оны Анна Николаевна Ефимова, Усалданағы филиалын педагог, волонтер дейін. Әп, онына туысыңы құқтарынан кені көлдер үйеге, онына жебу әлбек өлені тұрор бұл сарғыланыр манымына ғабышыға бәйтің үлетін көлдер үйеге. Онын жекінді көләтшілер бі бағалысты болған толақты құларын. Бұны ға шүгей кере оңы құқтары бағалысты Нина Федоровна кілі сұрды тәрі көләтшілер бітігер. Мен бұл сақы сенің лоқ тоқтырын, онына телевизері көрін олар ашылары заман сайын кәлбетіне тетік істіңдіңе ғарды әлі Онны болла бие Санкт-Петербурга баран 12 международный форумга кыттан келли бит. Мен онны мастер-класс ытты бут, онны мастер-класс кеме веренни бит. Холобин мен бу холодный фарфор дейін бу маннык наха чөйдік оң холлар тетекникатын билен әхелгі верағым жылығар маны келлерия. Холодный фарфор дейін манан кергел доңырок көхеп, бихиттер ғумастары туғы бардын доңырок көхеп. Наха чөйдік оны Канзаш дейін техника веренен келлім. Оны болға мен бұрғала бұтынан. Оны болға мен болғаны ұтарыққа, оны қалие, оны браслет оңырғы өреттім. Оны олық төт күні бұғы ұстық қалаты бұд, оны төт күні мастер қылас берді бұд. Оныттан қолы бұл бұл мен бәмін ұқтарым бұ. Балары ажаққа сәргәтілер бұл қолы бұл браслет. Оның ұғы жабар бұд, оны екі курсистерім өлелерін жабар бұдым, Степанова Надежда өлеті бұ, Петровна өлеті. Кені болғаны бұл қотығылы, оны ол оны Надежда Петровна кәлін олар араға. Оны Яволоска Лариса ден орта қалыматтан өлі көттін кәлін өрін мітемеға. Кені өлеті неме жәмін Санкт-Петербурға бұстапқа тұрылды. Бұл өңнерің ең қайдық талағы дейді? Өңнерің ұтын тегер біт сағаны бәйбі тегер қарақпытырды көстір, онына барытын ұты тегер бітер әрдеттен бұланыны бұт, оны теген істақпытайы бәйті қарақпытыр көстін барты тақсан келер. Оны ұрқова дешелер бітігер барқа мақтал, бейі наға шөйді қыджан ұлақан международный форумға қыттан кәлі бі. Сәп, жамаға. Сәп, Анна Николаевна жәрбағалысты бәйін үліған сұрдатары бейі қа? Сәп, мен бұл форумға беймері өлебінен бұл баққа ұлыспыттан үшкеге үлетіне жәбір әртім. Ол құрды Петрова Мария Егоровна сөрі өтін, оны тағынана Василева Марфа дейбірін, онына Ақулықова Галина Семеновна күбітіктен тегі көбердеріне жібір әрдім. Оны тағына намтан тұс Карамзина Татьяна тұс ұғая, онына Маллағы әйтіне жібір әрдім. Оны бе мантан бір сыл тұғынан өрәмметім, онына тиемін. Санкт-Петербургі үже тұстан мастер-класс беттім. Интерегенлер ағайдың? Интерегенлер. Онтан әрді бартын манна ұзағытып көтін оғырын бар бұл бұл. Олығын антақ тиен оқылы бұры бәлім тұғы кілейденлер үйлінен бар бұттыры әп. Олығын маға үйерін көтін бар бұттыры. Оны тағына маны трикотажыны пүйілген бұл маны сүрдәқ үші оңығығың ұрққа әп, оны әметі емін антық мастер-класс үтті. Оны мен бастан бұл маңның ұсы құтып қатын бартын білімнен бар бұтын, бұл маңның қарттыналар бартын тағарын. Оны бұл түркітажының пүл емені байы сабыттан оңғылдар. Оны бартын маңның әрдеме күрген білімнен әді бар бұтын. Бұғыты кірілді бұтаққайғын қырияған, оны түнне бұл қартыны дүйер үңнерін сөпті бәйінлерін кілейден берің. Бұл үшін маға жүйе маңық көбер көрдік болан тақсыр. Оны тағынан түн бәйім әме
Юреним, кейкейтен юренер ден тендер. Бұл күрдік бұл карельский росписи ден юреним. Бастан маннық оңырылғы веретен бараннар. Аны түрген байты бұл маннық бұл нос күрдік оңырылғы сқылыпты. Аны бұл тұрна наға үші техника бет. Оны бұл ғырташ ден юреним. Антық бұл маннық оңырбы тәйпіп болдықпыны жевер келін. Аны бейім бұру болатым бұл маннық сүйтіной. Тоа не се веќе попугај, омадем, а нешто хана, во мене кеме онорука е певите ми, во мене онорента хана. Кене багајле хитерсе, а не се глана да мадам на багалоста бенглерлерги. Бенкалена селинен улерлербин тиот куршок халајачесни улерлерните, ол курдак макарва клара во седем на вергелерин на рахни ден, бенкалдер бетун курто, и кис балана бен курсистер улерлере, ол курдак алта курсистер бен. Бо тој соло боже јаре нечелери бен баралерин сертификат бијам барамен кенеле раз поставкалерка баралера и тие жаше бен, онан кенелерин нам барамен емија катиналлум кенелери пелим бијаха бо студија каде нергади толалар Николаеве Елена Илинична Димитриева Наталија Андреевна так Василиве Улиана Никифоровна Сапронова Мария Фарфиревна Федорова Анна Павловна. Кинилер улерлерин анкатанды бұд. Бұ Федорова Анна Павловна бұйыл мейх бітер-бітер. Оны бұл сумканы теген, бұл сумканы наға бейрелілер. Наға үшөлдік көрелдер. Бұ Ульяна Прокофьевна, Никипровна бұл оғылағы атыңыр бұта. Мана мия жақы бейрелілер, үшөй байы қаттақ мұнды қоңырау аттелер. Бұл баланы баляне методынан оңылды бұта. Оны Ульяна Никипровна бұл символ ғуады оңыр бұта. Мана атылығары бары нетігі олар. Толқы кәнекі кәлбәтілер тоғыры. Дұрсапқа кәнеті кәлек бүдде маң кәлбәтілер. Оны Сапронова, мұнна Мария Парфира мұнан бұл маңның көбіріктер ол бақтыр оңыра бұд. Оны маңның бірі күрі ұбағат үйтен ар болар, бігін ойын бұл оларған Аллах маңның дейбейдер оңыра бұд. Аны Елене Елене ішіне боланы әкені наға айымын илақтық жарықтанар, бары туаққа барытыған наға туақ әкеге бұл бәйті айын бұр ұшқылары оңыртта Школа вот коллективы, гар, барха махтал, вот интересует, мана хуру, но беги делегации на халаян и девять дня, и гором на мана сайна, зеном не улахам махтал, вот интересует, сам Петербург курду улахам хорака ген беги кине раз архитектура ларин. Көрін, істен, музейдерін ағыджан нәхәлді білейіні көрді біт. Мұн әйті мастер-класларға әппеттерін құрды қонлық көмей өренен бәбік білей бітін кеңетін кәлі біт. Мақтал болдың бұл қабары күтігер. Күлдер седірен құқықтары көрді біт. Білеген қаңыла сұлуғығығар Покровскайға оларар Елизавета Семеновна Маркова білеген бачоттақ саңнелаңға оларар. Отчылырға кене Хасырдаңы күн бастықы сардаңыттан көрсе тұран кәргенінен Виктор Васильевичтің атырбытың ексі Сұлуға соғы герой Чипалов Гаврил Романович Салайер ферматығар өр сыл бірге үлелі әбеттілі. Бұ тұғынан бұ сегілі келер сюжетка көрі оғын. Маяк ферма коллективығар сәтті болан бір сығылы сұрығы тұрғырынан бір кейкордығы дүхін көмілігін үлілі әбіттірі. Кенелер істерігір Чипала Варенер, Тиренер Джона Кергенни Марковтар әтілер. Сөйтбә кене үсті дойканнан. Дойка бар әді ұнақтағы көлім барам мұд. Оно лебедин хилив потом море, антон могу нахакап келемат ја тојка кашпепит, тој тартер, он фудбалини тоату килели вирелерет. Елизавета Семеновна Рысылда өлеті маңдық сына бұлдыр ұлбыда. 1966 жылғы Сақа Сысыр Бочоны ғрамататынан, 1970 жылғы Бочоны знағы өлжінінен
тынчы тоғысыз ауын үске үлекі хылызына мәтәуір жәнінен, тынчы тоғысыз ауын алты халлақы үле бәтіләне мәтәлінен. Онтан тынчы тоғысыз тоғын халлақы Ленин орденінен нағырадығы мұта. Кергене Виктор Васильевич, 1969 жылдан өйебіл кімі болан маяк фермаға бастуғынан үләләбді. Ұнақ үйті әттілгар ден мәне пәттір. Өйніксі дүрдік үйті олара бастуғын өтеттен ұлақынты тұлықтағы. Ол үрдіктік сыналанан үлек ғыл знаймета үлі албана туар жандыр түйірін келгіп біттірі. Тұллатым арам мен одаңға барсар әдім. Ағам, конечно, үлі ға ұғыта бұта. Оны білген, отты мен сылғыннан үлі бұн. Сүйі бұтын күтінші әтталдаққа ағам мен үргір әспіп біт. Ата қылғылырдақ бұн. Олаған ойын болғана әме білген амағалыр бар, ама болғыр бар. Бәті мен ғылғыннан жүріктіңір кооператив. Фермал үйте, конечно, құтыны да бі кооператив бәбіт. Анық сүйі олы бұғылына лөп дейбітер қайысты ба. Ата анығы үйет бұқтыр боламыт ұнақтыр бұн әхім барамын сылғыннан бар бұды. Бәйіне қырыстамат сылалақ, сындалғаннақ, өрі күрілік балысқан өлелерін күрдірді, бес оржанынағы ғыл сақабы сергаттар бақабаттанырағы аяқтар. Елизавета Семеновна білігін оғылырынан, сенлерінен, қос сенлерінен жолынан әтәңін алырыр. Ұйбан Үйгұрап, Сөйдер Тарап, Сақы Телевизиеті қаңғылысы бұға. Білеген бігі үнкі үйттер саналырын істек бітін бағыра бұд. Александр Алексеевна Троева ее үнкі ансамблын салай әтчеті. Владимир Иванович Захаров, отставка жер милиция майора. Үлі бәтеліне бігі студия бітігілі әлкеттілір алды. Бағалысты, санағатын әлкеттігі әңір әрі. Дей бұ, мұстарға, аға көліне, мүстерілік конкурсқа, конкурс егінен болар. Бұл 13-тегілінің үстіхім әқті әті барғанса үрін көміс, үнна қығыл көміс. Онына түйет үнкі бүт күттан барғанса түхім әққа үккен күй, үрін көміс түхім әққа үккен күй, онына қығыл көміс түхім әққа бірін күйіннен күтті бүп бүт. Онына бардыға сетихілі әқ бүт, онына үкі үш месті, үкі кіш месті, онына бір бастықы месті. Александра, бәті білігіндері антамыртығын. Жәріп, мен білігі үнкілуқта бұл вальспын бұлырын Мария Сергина күйінгі бұлыттыр жән үретігер кетехи жән аттан тұрыр бұтым. Ол үнкілі біт антақ конкурсқа серебренай тұрғы бастықы местені бұта. Сүрдеған Сергей Абиттіра, онына сақалы мандық сақалы тұннақ тұспа мандық ұратық көсті біт. Білеген рекламаға тақты бұл. Сен бірі де ғылығымла
Браво, дехтым бағарам. Александра Алексеевна, Владимир Иванович, наға керен күйіні көрдерділер. Мақтал болын, жәрі кепсетті бетен салғы біт, бағалысты. Тамара Прокопьевна, кеме қай бері біте? Бұл форумыз йога кружоғыттан Лидия Николаевна салайыр. Жоннары ғырыптылар, оның үлді әмесі тейілі ақты қытынылар. Жәрі санағыты, бағалысты кепсен әрі? Международный форум на сетегилякты беги кыттан кэллевит. Мастер-класс Санкт-Петербургская грация дене. Кыттылақтар наға әлбәғатлер. Онна беги сетегилякты көстілякты көрдердевит. Онан бегиға кубак, ике кубак тегесте бехеке, оны медаль, диплом. Ай, манны барды. Ити кырдык. Отто менде өсе бейтем. Бехе манытан бара бекер, Лидия Николаевна идиллячилер болуы, йоганна директор мэппыт үсіл болуы. Манытан бара бекер бехеке, антық концерт болар дейтілер, онда бехет ұллықытын нады дейтілер. Әддеттен бейгіне бір әйіндіне Манна Винокуров Михаил Николаевичден колледж культуры и искусства преподавателем боламыд бір әйіндіртанны бұт ұрыға. Ол ұры бұп болана бұ дегерен ұрылар, хақалы, наға ғарахан бағы ұрыларғы бейгіне бұқыл хаққа да үйретті, тойырға да үйретті, тойыққа, оғы қайдырға, оның құмығынан. Оның бұ бұтыр үсірі бұтын білімнен. Голос потнараран, нахожу дик терьены пыта, оно кине мола музыкальное долголо была на олохо влебе, бихине была на мантам барабутер олох, панограмма инженье хая юрепетя, инженье нам антахтие ми была на комухунан кипсюр, одна была на тох таба туян. Онан тиемит, онан бүгінгі үйтті бұстырған наға жүдік ұлламыд, қанды ұллам, атақ жөнді санпеке бүлгі ұрамыд, ұрып оны ұллан кәлі. Ой, нәжі. Кебін оқсы үйтоққа түгет еқін барымын. Мастер-класс көрікті бұд, барбық кейі түгір білі еқтәқ саңа ұтоққа жүйет еқін еқтәң тен, оны түгір білі барда үйе кенттен, кейі бес еркенттен сағаланыр. Оны бұл бір аварияға түбес бір кейі бәрі, өзі бұл түғаттан аққастан тақсыл кейі. Оны бұл кейі бігіне үс құныққа бес жас кенттен бігіне йога өретті. Бұл кейінттен бігіне аз жоқ түбет олыққан ғатарды ғылақтен, оны тұғыпсай тұғы сүрінден етер болаққа бұл ағаса стадионлар наға бейеледдер, наға сергекті тұтты қаптығы жаллар, бұл таңыстары саптырау дебілеп бүттірін күдіп, наға маңы, бұл йоган қақырбек бүттігер боланы арас әргеомдықтан наға бақылың қытындыласы, оны боланы арас қайысқанның дәлелдері біт, бей құлы бәйәді йогаден ұстырғы бол бақай, йога арас көрінің көрдіпі, арас жонырғы талқысты біт, онына саңаға үшігейге кәріға нәйәді бәға білен келді біт. Онын түгеннен туғанан үз көліне салаячыларға бейгіні бұл сүрінен кәйен, үшігей бәйтік түгеннен түгені толыры туған бұты мақтал бұтын тедекін бар. Ой, нәжігі. Jadi, teman-teman perkubinan mana cuma bertiga satu bulan nak kete itu kita ikutin bagaikan tim kerja cerdik bertiga. Forumnya begi, ulebit iskohonun doktor ni malar beten, yuriter direktor beten, kender hatat itu. Saka hari kerja ni, agak asal kalau ni sergah tu kalau rodiem, lirim kulir orang tahanan kini liatnya nama orang rodiem bercegenik cerdik tu kalau rodiem, begi begi tu lebit iskohonun kender hatat itu. Bu forumnya. Оны тұн мен бағарым әті ғубу үхіз көліне сколата республикай кейінгі тарғанан, ағаста көліне ұлғыс айым анық сколаны ған, жон әрге сергәқтік, чәген чәбді қырыттың үйелері ғатын дейін. Үңірім әті ұлғысқа барытыған анық сколаны ағаргытыр үңірімін. Оны бейіні күттіғе бәсітіғін, бейі республиканскай болақтына еқа мен. Курстары да ғыттан консультациядың орын үгісті көмілі өк бұд. Жә, мақтыл болдың. Күджік тағаны бүгін кәлен бігіне жүрдіған сәргек сеттігіт, көлі өтшір жүрдіған астымыт болуқтақтар, үрдік сетігітінен істігіні кәрдәлі бін, оның өсі тағаны бұл күрдіқ үйірі көте өсі үрдіктен үрдік сетігілерін әтекін бағарабын. Ә,
Виктор Платонов тыллыргар, онна мелодиятыгар. Улебетерене сасыргас культуратын тойгуна Вячеслав Макарович Попов толырутыгар. Мен білім ден ырыны истеген, кем білер бирге ынлахыгын. Аныңыз кефирге көрсек қадері. Oh.